Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi cawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi k'awꞈ g'a peuˬ ve pa taw, teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ, June ha pa 28 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, vaꞈ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 33, ka naˉ 14, 15. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 33, ka naˉ 14, 15. Oˇ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ geh k'ai leh, nawˬ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Moˉseˍ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ ngaˬ hui geh awˬ tehˬ awˬ na maˇ k'ai tuˬ ve k'o, ngaˬ hui htaꞈ choꞈ kaˬ lo a ciˉ taˇ tawˆ k'ai tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ geh chehˇ sheˍ. Yawˇ taˆ-e leh mehˬ k'ai mehˉ k'ai ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha yehˇ laˇ ve pa taw, a shaꞈ leh k'ai ve lehˬ, leuˉ leh daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, Henry Francis Lyte tehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ hk'e k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, sho teˇ ceuˬ chi awˬ maˇ yehˇ yehˇ te teh leh yawˇ caˇ baˬ k'ai ve k'o, hk'a peu-eˬ mehˬ k'ai ve teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˉ htaw htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ leh teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ shiˍ leh, paˇ k'ai ve leh k'ai ve teˇ ceuˬ chi awˬ, maˇ yehˇ leh yawˇ caˇ baˬ ve kehˉ yehˇ leh leh ve chi awˬ daꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Henry Francis Lyte tehꞈ meh ve chi hpaˇ lehˬ, mvuhˇ Hpiˉlaꞈ mvuhˇmiˬ leh England mvuhˇmiˬ Devonshire ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, ciˉ cawˬ saˍ laꞈ 23 hk'awꞈ hk'e te taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ tsuhˇ hpoˆ a naˬ cawˬ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ shaˉ tsuhˇ ve a naˬ cawˬ ve, teˇ hpawˇ bon kanˉ g'a hteꞈ te k'ai chehˇ ve, teˇ hpawˇ k'o awˬ tsuhˇ hpoˆ a naˬ cawˬ leh shaˉ tsuhˇ ve a naˬ pa taw, 54 hk'awꞈ hk'e ceh kaꞈ yawˇ shaˉ leh k'ai ve yoˬ. Yawˇ awˬ na lo k'oˆ a ve naˉ, yawˇ taˆ leh leh ve aꞈ kehˉ, yehˇ leh shiˍ leh leh ve chaw daꞈ k'o hk'a shuˍ, yawˇ ve awˬ to awˬ tsuhˇ hpoˆ a naˬ leh shaˉ tsuhˇ ve a naˬ pa taw, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te leh chehˇ a leh suh ve aꞈ kehˉ, a naˬ chi ve cawˬ a kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh te k'ai leh leh ve k'o awˬ hk'aw leh, leuˉ leh daꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ a naˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pfuhˇ leh te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve awˬ pon yawˇ hk'aw yawˇ liꞈ hkawˇ bvuhꞈ leh k'a taˍ ve teˇ maˬ cawˬ ve. Liꞈ hkawˇ oˇ ve lehˬ, Abide with me le, ngaˬ geh chehˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 25 htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. K'a muiˬ naˍ baꞈ 25 chi ve ngaˬ geh chehˇ sheˍ k'oˆ ve chi ve liꞈ hkawˇ lehˬ, Henry Francis Lyte yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, bon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ g'aˇ yuˬ leh kanˉ te chehˇ ve bvuhꞈ taˍ ve k'a muiˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ ceh k'a ve, chaw suh tuˬ htaˇ ngaˬ hui k'a ve, a yiˉ uiˍ ve awˬ hk'aˬ hk'e te kaꞈ te ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ tuˬ ve a yiˉ uiˍ ve aꞈ, yawˇ chi aꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve le. K'a muiˬ liꞈ 25 awˬ hk'aw nyi sheˍ. Ngaˬ geh chehˇ sheˍ, mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ la peuˬ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, naˆ hoꞈ jaˇ, ngaˬ geh chehˇ sheˍ. Shu ga la maˇ puiˉ, dawˇ sha la maˇ puiˉ, ga la puiˉ shehˍ hpaˇ ngaˬ geh chehˇ sheˍ. Dawˇ haˍ tuˬ ve, kawˆ tuˬ ve, hkiˉ tuˬ ve, hk'a biˇ cawˬ ve kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ ve, mvuhˇ hpeuꞈ k'oˆ ve chaw dawˇ haˍ geh dawˇ hkiˉ ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ leh k'ai chehˇ, ha lehˬ tuˬ i k'ai, awˬ meꞈ awˬ hponˇ mehˉ k'ai, hk'a peu-eˬ htaiˍ leh luˬ ve htaꞈ ngaˬ mawˬ ve, maˇ htaiˍ puiˉ ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ geh chehˇ sheˍ. Yawˇ kaꞈ chehˇ haˍ ve, yawˇ kaꞈ naˬ ve, yawˇ kaꞈ suh la yoˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ geh chehˇ laˇ k'oˆ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˬ ngaˬ geh chehˇ tuˬ loˍ ve, neˇ kanˇ paˆ htaꞈ nawˬ tiˉ g'a puiˉ ve, nawˬ tiˉ ngaˬ htaꞈ sheh laˇ ga laˇ puiˉ ve, naˆ hoꞈ htaˇ mvuhˇ cha htaˇ ngaˬ geh chehˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ geh chehˇ laˇ. Haiˬ ve kanˇ paˆ nawˬ g'aˇ ve pa taw k'oˆ ve, ngaˬ suh htaˇ nawˬ tawˇ hkawˇ htaꞈ kanˇ piˇ sheˍ. Naˆ hoꞈ hk'aw mvuhˇ naw yaꞈ k'aw mawˬ laˇ sheˍ. Nawˬ mvuhˇ htiˇ la htaˇ naˆ hoꞈ mehˉ k'ai ve, ngaˬ teꞈ htaˇ suh htaˇ nawˬ ngaˬ geh chehˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ ve suh ve hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ tuˬ ve, ngaˬ hui geh chehˇ laˇ tuˬ ve, yawˇ liꞈ hkawˇ bvuhꞈ leh yawˇ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui geh maˇ chehˇ laˇ ve k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve hehˉ le le. Yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 33, ka naˉ 14, 15 chi ve htaꞈ Moˉseˍ nawˬ ngaˬ hui geh maˇ k'ai laˇ tuˬ ve k'o, ngaˬ hui htaꞈ choˬ kaˬ lo taˇ tawˆ k'ai tcuh laˇ tehꞈ k'oˆ leh, Moˉseˍ G'uiˬsha htaꞈ lawˬ hkawˉ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Siˉnaˍ hk'aw hk'oˆ lo gaˬ la ve, Siˉnaˍ hk'aw hawˉ lo jehˇ a ve, Moˉseˍ chi awˬ G'uiˬsha geh k'ai leh, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ca yuˬ ve, 40 nyi 40 haˉ maw ve, Moˉseˍ maˇ yaꞈ la mawˬ leh yawˇ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ paˍ maˇ cawˬ k'oˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi yawˇ hui hpu hk'eu shi hk'eu teˇ hpaˍ yuˬ leh Aˍronˍ htaꞈ piˇ leh, shi nu shaˉ hoꞈ te leh, shi nu shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha chi beuꞈ jaˇ ve, chi pa taw leh G'uiˬsha chi awˬ, nawˬ hui chi ngaˬ hkawˇ maˇ na ve, ngaˬ hpfuhˇ ve chi pa taw leh, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw ngaˬ maˇ shiˍ k'ai laˇ-oˬ. Ngaˬ awˬ ta mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ nawˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai laˇ piˇ. Chi hk'e k'oˆ ve teˇ yanˇ, Moˉseˍ lawˬ hkawˉ ve, G'uiˬsha-oˬ, chi hk'e taˇ te laˇ k'oˆ ve, nawˬ ve chaw teˇ hpaˍ luˬ e ve k'o, a shu nawˬ a ceh tiˉ k'oˆ tuˬ ve, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ leh heh puiˉ hk'aw lo tiˇ pehˍ ve k'oˆ tuˬ ve, nawˬ maˇ sheh k'ai laˇ k'o, nawˬ ngaˬ hui geh maˇ k'ai laˇ k'o, ngaˬ hui htaꞈ taˇ tawˆ k'ai tcuh laˇ k'oˆ ve le. Moˉseˍ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ ngaˬ hui geh awˬ tehˬ awˬ na maˇ k'ai tuˬ ve k'o, ngaˬ hui htaꞈ choˬ kaˬ lo a ciˉ taˇ tawˆ k'ai tcuh laˇ-oˬ. Siˉnaꞈ hk'aw taˇ tawˆ k'ai tcuh laˇ. Nawˬ maˇ k'ai k'o ngaˬ hui maˇ k'ai k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, Moˉseˍ lawˬ hkawˉ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ a ve, G'uiˬsha chehˇ a ve yoˬ k'oˆ ve awˬ heˆ chi ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon mvuhˇ lawꞈ k'aw k'o moˍ diˍ lonˉ, mvuhˇ hpeuꞈ k'o moˍ diˍ chi aˬ miˍ hkuiˉ daw hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve, chi pa taw mvuhˇ lawꞈ k'aw k'o moˍ diˍ te leh yawˇ hui htaꞈ sheh k'ai ve, mvuhˇ hpeuꞈ k'o aˬ miˍ hkuiˉ daw te, moˍ diˍ chi aˬ miˍ hkuiˉ daw hpehꞈ leh yawˇ hui htaꞈ awˬ g'euˆ ba piˇ ve, moˍ tu a laˇ k'o yawˇ hui mawˇ gu ve, moˍ k'ai laˇ yawˇ hui k'ai ve, moˍ jehˇ a laˇ k'o jehˇ ve, moˍ yaꞈ la laˇ k'o yawˇ hui aˉ poꞈ k'o te leh, liꞈ hpaˍ aˉ poꞈ k'o peuˬ aꞈ te leh oˇ kaˬ lo g'aˇ jehˇ ve, k'oˆ gaˇ ve yawˇ hui k'ai ve hk'a peu-eˬ lehˬ hk'aˬ ve tiˉ nyi a leh k'o moˍ aꞈ tiˉ nyi a ve, moˍ tu a laˇ k'o yawˇ hui mawˇ gu ve, moˍ k'ai laˇ k'o k'ai ve, moˍ jehˇ a laˇ k'o yawˇ hui jehˇ ve, moˍ yaꞈ la laˇ k'o yawˇ hui kaꞈ aˉ poꞈ k'o te leh jehˇ sheˍ ve. Oˇ ve a shu le k'o G'uiˬsha hpehꞈ ve, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ ve k'oˆ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo heh puiˉ hk'aw lo te leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ tawˆ la ve a taˍ leh oˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ loꞈ e htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui htaꞈ chi hk'e te moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha teˇ geh chehˇ piˇ ve pa taw Moˉseˍ kaꞈ hk'aˬ ma haˍ kaꞈ yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e g'a taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ geh chehˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ laˇ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui geh maˇ chehˇ laˇ k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'ai taˉ mawˬ le. Teˇ maˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha maˇ chehˇ htaˇ, yawˇ hui ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo g'a shonˇ k'ai ve yoˬ. 1 Saˍmaˍriˆ ka naˉ ve 4 ka naˉ 1 te 14 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ leh Hpiˇliˇtiˆ chaw hui g'aˇ hteꞈ yaꞈ daꞈ bawˆ daꞈ ve awˬ yanˇ, maˇ g'aˇ maˇ g'aˇ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma te le G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ ca taˇ e k'oˆ leh, Eˇliˇ ve yaˇ paˍ Hpiˇneˍhaˆ leh Hawˉhpaˍniˆ kaꞈ ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ taˇ leh Hpiˇliˇtiˆ chaw htaꞈ ca k'awꞈ bawˆ e ve te ve, Hpiˇliˇtiˆ chaw hui k'awꞈ hpfuhˆ bawˆ piˇ a ve chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui 40,000 g'aˇ kaꞈ suh ve, Eˇliˇ ve yaˇ paˍ Hpiˇneˍhaˆ leh Hawˉhpaˍniˆ kaꞈ suh ve, ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ kaꞈ Hpiˇliˇtiˆ chaw hui laꞈ sheh hk'aw gaˬ e ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw, Eˇliˇ leh yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ geh maˇ chehˇ-oˬ ve, ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ chi G'uiˬsha chehˇ ve awˬ heˆ hpehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha maˇ ga piˇ-oˬ ve, G'uiˬsha maˇ chehˇ-oˬ ve hk'e le hpehꞈ ve. Oˇ ve pa taw yawˇ hui g'a luˬ g'a shoˉ ve yoˬ. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ maꞈ maˇ bawˆ bawˆ-e suhˍ cawˇ cawˇ-a leh, hkawꞈ nyi hkawꞈ cawˇ suhˍ nyi suhˍ cawˇ cawˇ-a leh, kuˬ heuˉ leh g'aˇ ve pa taw, i jaˇ ve Aiˬ venˇ htaꞈ ca k'awꞈ bawˆ-e ve chaw chi maˇ heˆ k'ai ve aˬ. Shu g'aꞈ vaˇ laˇ ve 39 g'aˇ suh ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, G'uiˬsha maˇ chehˇ yawˇ geh. Htaꞈ pa taw G'uiˬsha maˇ chehˇ le, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve. A shu le, Aˍhkaˍ. Aˍhkaˍ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na pa taw, G'uiˬsha maˇ chehˇ leh Aiˬ venˇ htaꞈ ca bawˆ-e ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Shu g'aꞈ bawˆ-a laˇ ve g'a sho ve. Oˇ gaˇ ve awˬ liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi ve naˇ, G'uiˬsha maˇ chehˇ-a laˇ k'o maꞈ bawˆ ve, chaw maˇ ve aꞈ kaꞈ maˇ g'aˇ, chaw maˇ maˇ ve aꞈ kaꞈ maˇ g'aˇ. K'o maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ ve maˇ g'aˇ ve k'oˆ chi aˬ htoꞈ ma hk'oˆ k'awꞈ cawˬ le k'o, G'uiˬsha chehˇ ve maˇ chehˇ ve hk'oˆ tiˉ cawˬ ve law tehꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co-e kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui geh maˇ chehˇ k'o, ngaˬ hui neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ maˇ g'aˇ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ g'aˇ gaˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 10 te leh 20 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ deh tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ g'aˇ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ na, bon kaꞈ maˇ lawˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kaꞈ ngaˬ hui maˇ chehˇ k'o, ngaˬ hui Saˍtanˍ htaꞈ maˇ g'aˇ ve awˬ k'oˆ, Saˍtanˍ ve laꞈ sheh hk'aw g'a shonˇ k'ai tuˬ cawˬ ve mehˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh maˇ chehˇ k'o, ngaˬ hui canˇ paˍ htaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Nyi ma teˇ maˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ k'o, teˇ ceuˬ le le hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a ve yoˬ k'oˆ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw geh G'uiˬsha chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, le Moˉseˍ geh G'uiˬsha chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, heh puiˉ hk'aw lo g'a te toˇ ve 40 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve haˍ kuiˬ hk'aˬ hk'e tawˆ tawˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ ponˬ k'ai ve teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chehˇ leh ga laˇ ve pa taw yoˬ. Chi pa taw Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ k'awꞈ bawˆ loꞈ-e htaˇ kaꞈ Yawˇshuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ Moˉseˍ geh chehˇ ve hk'e nawˬ geh chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ciˉ kaꞈ taˇ dawˇ haˍ. Nawˬ hkui sheh hk'a naˆ keu ve hk'a peu-eˬ nawˬ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve, nawˬ htaꞈ g'aˇ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ cawˬ tuˬ maˇ heˆ tehꞈ Moˉseˍ htaꞈ, Yawˇshuˆ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ, Yawˇshuˆ kaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh bawˆ-e ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'a shuˍ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ ve pa taw, maꞈ bawˆ ve teˇ pawˆ le kaꞈ g'aˇ ve yoˬ. G'uiˬsha chehˇ k'o, haˍ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpuˇ ve maˇ heˆ, g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Canˇ paˍ htaꞈ maˇ g'a tawˍ daꞈ-o meh, g'a tawˍ daꞈ tuˬ yaꞈ hk'aˇ g'aˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ k'o g'aˇ ve pa taw, ngaˬ geh chehˇ sheˍ, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ sheˍ tehꞈ ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ laˇ tuˬ awˬ pon kuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui maˇ htaꞈ maˇ cuˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve, ngaˬ hui maˇ dawˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve, ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ na g'a ve hk'a biˇ cawˬ ve, haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a tuˬ ve hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Ngaˬ hui ve hpu shi htaꞈ cuˇ leh te maˇ g'a-o ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui hpu jaw mawˬ jaw ve cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh tawˍ daꞈ maˇ g'a-o ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh te maˇ g'a-o ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha maˇ ga laˇ k'o, G'uiˬsha laꞈ sheh maˇ chi k'oˆ laˇ k'o, maˇ hpehꞈ-o ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui geh teˇ nyi le cawˬ tuˬ ve pa taw, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ la sheˍ kaꞈ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. Ngaˬ geh chehˇ sheˍ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ geh chehˇ sheˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, ngaˬ geh chehˇ laˇ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi le G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ laˇ tuˬ ngaˬ hui bon g'a lawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ nawˬ ngaˬ maˇ haꞈ shaˉ laˇ k'o, ngaˬ maˇ zuhꞈ-e. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw nawˬ ngaˬ geh maˇ chehˇ laˇ k'o, ngaˬ a shaꞈ maˇ teꞈ k'ai. Nawˬ ngaˬ geh maˇ chehˇ laˇ k'o, yaꞈ nyi a shaꞈ taˇ teꞈ tcuh laˇ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ geh maˇ chehˇ laˇ k'o, ngaˬ teꞈ chiˉ kaꞈ taˇ tcuh laˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon kaꞈ taˇ naꞈ laˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ taˇ hpehꞈ tcuh laˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ geh chehˇ laˇ k'o, nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e hpehꞈ tcuh laˇ k'oˆ leh G'uiˬsha geh ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve hk'e, nawˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha geh hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ hui k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ geh chehˇ sheˍ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ Henry Francis Lyte yawˇ awˬ to bvuhꞈ leh, yawˇ bon kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh te taˍ ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ geh chehˇ sheˍ G'uiˬsha-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha nawˬ maˇ chehˇ k'o yaꞈ nyi ngaˬ a shaꞈ maˇ teꞈ, G'uiˬsha nawˬ maˇ chehˇ k'o ngaˬ chi maˇ te, G'uiˬsha nawˬ maˇ ga laˇ k'o ngaˬ chi maˇ te, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ laˇ k'oˆ ve teˇ maˬ bon lawˬ hkawˇ htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ lawˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ nyi hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ leh zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a jehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ daꞈ ngaˬ hui nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh maˇ chehˇ laˇ k'o maˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Moˉseˍ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ maˇ paˇ laˇ k'o yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ maˇ k'awꞈ caˉ k'ai, G'uiˬsha chehˇ laˇ tuˬ G'uiˬsha geh lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve, kanˉ te ve, toˇ ve, yeˬ ve, k'ai ve, laˬ ve, te ve, dawˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh maˇ chehˇ laˇ k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ te tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui haiˬ ve htaꞈ te tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui neˇ haiˬ htaꞈ maˇ g'aˇ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ laˇ k'o, ngaˬ hui cawˇ ve htaꞈ te tuˬ yoˬ. Neˇ haiˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ. Ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma hk'a toˇ hk'a yeˬ hk'a k'ai hk'a laˬ hk'a dawˇ hk'a te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw geh teˇ geh chehˇ laˇ leh, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ leh, dawˇ haˍ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw ponˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ lawn g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ piˇ leh yawˇ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh, yawˇ hui ve co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ, yehˬ yaˇ hk'a yaˇ hk'a peu-eˬ geh teˇ geh G'uiˬsha nawˬ teˇ geh chehˇ laˇ. hk'a te hk'a dawˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ. Yaꞈ nyi loˍ ve chehˇ a cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ, te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui geh chehˇ laˇ tuˬ lawˬ hkawˇ chehˇ ve htaꞈ ha k'aˉ leh na yuˬ laˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ geh ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ jeˬ teˇ g'aˇ ve ngaˬ a shu yawˇ ve a loˍ maˇ taˍ leh, nawˬ a loˍ cawˇ ve kanˇ paˆ peu-eˬ htaꞈ a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ teˇ g'aˇ jaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ ve nawˬ ve kanˇ paˆ, daꞈ ciˇ jaˇ ve venˇbaˆ yaˇ te hpehꞈ tuˬ ve laˇ. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ jeˬ teˇ g'aˇ ve ngaˬ a shu yawˇ ve a loˍ maˇ taˍ leh, cawˬ yaˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, cawˬ teˇ teˇ cawˬ yaˇ htaꞈ ha hpuˇ tuˬ, hk'aˬ jaˇ ve nyi ma suhˍ hk'aw lo, daꞈ jaˇ ve dawˇ hk'a kaˇ hk'a dawˇ la hpehꞈ tuˬ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi uiˍ la tuˬ, nyi bawˆ peuˬ ve naˇ ve nyi ma shiˍ, cawˇ caˇ ha caˇ puiˉ ve cawˬ la tuˬ,